Naupangte i hondampa Jesu Khrist min ah chibai kong buk ahi. Baptist Children Department Bible a mi thupite khatna, Primary Sinlai, a gelhtu Reverend V. Zamkhanthang, sinsak thei dia ka om ziakin Toupa min ka phat ahi. Tuni a i sin ding uh ahihleh Sinlai 13na hi a, Ezra Pathian dan ngaina mi ahi, chi ahi. Sinlai in a tup ahihleh Pathian thu theite midangte hilhsawn ding ahi, chi ahi. Pathian thu i theih tengteng mite kia hilhsawn ding, chi ahi. Enlou a theih ding ahihleh Timothy laikhak nihna, bung 2na hi. Huan theihpih tampite lakah ka thu na zakte, mi muanhuai midangte hilhsawn thei dingte kiangah kemsak in, chi ahi. Khatvei kong sim thak ding. Timothy laikhak nihna, bung 2, chang 2 ah, huan theihpih tampite lakah ka thu na zakte, mi muanhuai midangte hilhsawn thei dingte kiangah kemsak in, chi ahi. Tuni a i changtel uh leh enlou a i theih ding uh. Ezra tangthu kha Ezra bu sung pumpi ah a kimu a, huai banah Nehemia bung 8, bung 9 a kimu hi. Ezra pa min Serai ahi a, Ezra min khiatna ahihleh Toupa panpih chihna hi. Toupa panpihtu, Toupa deih banga hingtu, hingpa, Toupa toh kiton a hing leh Toupa panpih gige pa chihna ahi. Amah a pian in ah Babulon saltang kum a piang ahi a, amau saltang a Babulon gam a om lai a, a nu leh pa Babulon gam a saltang a om lai a piang ahi. A sih in kum 120 a pha hi. Amah hi Levi mi ahi a, siampu ahi a, vaihawm siam ahi a, laisiam ahi a, laisimut ahi a, laigelh siam ahi a, thum gige mi leng ahi, ahi. Ezra in Pathian thu leh Pathian deihdante leh Bible a kigelh thute tengteng a thei chai dimdem a, Pathian thu chiang tak leh kichian tak leh fel takin a thei ahi. Ezra in ah a omna lamlam ah Pathian a muan ziakin ah, a omna lamlam ah Pathian ah ginna a koih ziakin ah, miten a deihsak ua, miten a vualzawl uhi. Ezra in ah Bible a sim gige ziakin Pathian a vualzawl a, Ezra in niteng a thum ziakin ah Pathian in a deihsak a, a vualzawl ahi. Huchi mah bangin ah saltang a om lai in ah Persia kumpi Kuria leh kumpi Artaxerxes in ah a deihsak mahmah a, Jerusalem nihvei a va phasak thei uhi. A masapen in ah BC 456 BC in ah Jerusalem ah a va hoh thei a, Jerusalem khua a va veh thei hi. A nihna in ah AD 538 in ah inn lam pai dingin ah, Jerusalem lam pai dingin ah, phalna a pia uhi. Bang ziakin ah? Pathian a muang ziakin ah. Bang ziakin ah? Pathian a it ziakin ah. Pathian a it ziakin ah, Pathian a muan ziakin ah miten a deihsak uhi. Pathian muangte, Pathian itte, miten hon deihsak ding ahi. A nihna, point nihna, Ezra hinkhua leh nasepte ah hichi'n ah i book in a gen ahi. Ezra Pathian lau mi ahi a, Ezra in Pathian deihdan a zong a, Pathian thu a mang ahi. Ezra in ah Pathian deihdan, Pathian thupiakte hoihtakin a sim a, Bible hoihtakin a sim a, Bible hoihtakin a vel chian a, Bible thute a hinpih a, Bible thute a khosakpih ahi. Aman Ezra in Pathian thu a gen ut a, Ezra in Pathian thu a puangzak ut a, Ezra in Pathian adinga nasep a ut mahmah ahi. Ezra in Israel mite kiangah Laisiangthou a poimoh dan, Bible theih a poimoh dan a sinsak a, a theisiamsak a, a zuih dingin a hilh ahi. Israelte kiang, "Aw Israelte aw, Laisiangthou in bang hilh a? Aw Israelte aw, Laisiangthou thu na zui kei uh. Aw Israelte aw, Laisiangthou deih bangin na khosa kei uh," chi'n ah a hilh a, miten a ngaikhia uh ahi. Bible Bible thute a ngaihsang luat ziakin a Israelte kiangah, "Aw, nou Israelte, hiai Laisiangthou toh kituak a hinkhua na zat kei uleh Pathian in hon gawt ding ahi," a chi a. Bang ziak a Laisiangthou toh kituak lou a Israel Pathian namtelte hing ua i chih leh, Israelte kiphasak uh, kiliansak uh, kithupisak un chin, huaiziak a bawng khawng bia uh, huaiziak a milim khawng bia uh, huaiziak a Pathian thu khawng mang lou ahi. Israel mipite'n Pathian deihdan himhim a zuih nawnlouh tak un a, Ezra in, "Aw Israelte, Bible toh kituak a na hing kei uleh, Bible toh kituak a i hing kei uleh, Pathian in hon gawt ding ahi," chi'n a, a va tai miatmiat ahi. Bang a sinsak i chih leh, Exodus bung 20 ah dan thupiak sawmte a va sinsak ahi. Thupiak sawmte a masapen bang ahia, Pathian in kei lou ngal pathian dang na neih ding uh ahi kei chih a sinsak ahi. Aw nou Israelte, bang ziak a pathian dang nei na hi ua? Bang ziak a pathian dang bia na hi ua? Bang ziak a bawng lem khawng bia na hi ua? Bang ziak a suang lem khawng bia na hi ua? Bang ziak a singkung khawng bia na hi ua? Pathian, Laisiangthou a Pathian, Jehovah Pathian, Yahweh Pathian, tangtawn Pathian kia na biak ding hilou hiam chi'n a, a va thuhilh ahi. Thum gige un, na thum chiang un a Pathian kia na thum ding uh chi ua. Israelte huai hun lai in kua kia thum ua chih leh, bawng lem kiang a thum uh. Kua kiang a thum i chih leh, bawng lem kiang a. A dang koi a thum chih leh, suang lem, suang lianpipi mai khawng thum uh ahi. Huaiziakin a, amah a heh a, Pathian in a hong gawt ding ahi, pathian dang na neih ni ni uh chiang hong gawt ding hi. Hong gawt mai in hong pawtkhia un, hong pawtkhia un, Pathian mah be ni a chi ahi. A nihna, milim himhim be kei un a chi a. A thumna, ka min mawk gen kei un a chi a, ka min a mawk in lou ken a chi a, Pathian in a. Exodus bung 20 ah. Pathian min a i kichiamnate, promise by God. Ahihkeileh, Pathian min in ka kichiam, Jesu min in ka kichiam. Ka hinkhua zaw Pathian thu thu ahi i chi a, hilele, i ut dandan a i hingte kha Pathian in deih lou ahi. Pathian in bang chi a, ka min a mawk in lou ken. Pathian min a mawk a ka loh leh, ka tung a gik ding a. Pathian min a mawk a na loh leh, na tung a gik ding ahi. A lina, khawlni tang in a chi a. Khawlni bang chihna chih leh, Sunday. Sunday bang chihna chih leh, Pathian biak ni. Ei a ding a, Pathian ni a, Pathian biak ni. Bang ziak a Pathian ni khawlni tang in chih leh, ni guk sung na ut dandan in na om ua, a ni sagih ni in a ka kiang ah hong pai unla, biakin ah kikhawm unla, hong thum unla, na lawmte toh biakin huang sung ah kipawl unla, hong ki fellowship unla, ni sagih ni khawlni tang un a chih in kha, kei nong biakna ni ding a sit un chi ahi Pathian in a. Eite'n Pathian in bang hi a, i kimawl uh hia? Ahihkeileh Pathian in a program dang i nei uh hia? Ahihkeileh Pathian in a, Pathian Sunday school kai ut lou in a, Pathian be ut lou in a, koikoi a i hoh ua? Pathian heh mahmah ding ahi khawlni tang kei uleh. Huai hun lai in leh Israelte'n a Pathian a be ut kei ua, khawlni leh a tang ut kei ua, khawlni a tang nak sang un a, a ut ut uh hi ua, Pathian deihlouh dan in a khosa zel uhi. Huaiziakin a Pathian ni hong tung chiangin a, Pathian biak ni ahi chih kha i lungsim, i ngaihtuahna uah kem leng chih kha i Ezra tungtawn a i zil uleh i kisinsak uh ahi. A ngana dingin a, nu leh pa zahtak in a kichi a. Nu leh pa zahtak nawn kei ua, Israelte'n a. Huai takin Pathian a heh lou mahmah, bang ziak a nu leh pa zahtak loute. Bang ziak a nu leh pa zahtak loute Pathian in a ngaihsang lou? Bang ziak a nu leh pa thu mang loute Pathian in a gawt? Bang ziak a nu leh pa thu mang loute lohchinna a tang ngei lou? Chih leh Pathian in a nu leh pate i leitung Pathian ding a a hong piak ahi a. Pathian in a i nu leh pate thu mang ding a hong deih ahih ziakin a, eite kha nu leh pa thu mang ding. Israelte'n a nu leh pa thu a mang louh takin a Pathian a heh a. E, nou bang ziak a na leitung Pathian, na nu leh pa zahtak lou, a chi ua. A chi a, a heh mahmah hi. Huaiziakin Ezra kiang, Ezra aw, va pai inla, Israelte kiang in a, tu ban na nu leh na pa na zahtak ding chih thu va gen in, a chi a. Huai takin a Ezra leng kisa, nu leh pa zahtak didan thu hong gen ahi. A gukna, tual na that ding uh ahi kei. A si suk mai leh, ka class pa ka hol ua, ka lawmpa ka hol ua, si suk mai leh i chihte Toupan deihlou ahi. Israelte leh a huaiham ua, Aigupta sal a tang lai un leh huaiham a, Babulon sal a tang lai un leh a huaiham ua, a omna lamlam ah huaiham taka om ziak un Pathian a heh gige hi. Huaiziakin a, i selfish ua, mi i hazat ngeingei leh tualthat kihi mai ahi. Tualthat i chih kha mi va that sese leh kei, ahi thei a, mi va that sese kei leng leh tualthat a kihi thei hi. Bangziakin a, si suk heh, om kei suk mai leh i chihte kha, i kampau hoihloute, i ngaihtuahna hoihloute'n mi that that ahih ziakin a. A sagihna, angkawm ken a chi a. A giatna, na gu ding uh ahi kei chi a. Guktakna school ah mi bangzah in na class te pencil na gu kha ua, mi bangzah in na class te rubber na gu kha ua, na guk chiang na kipak uh hia? Na guk chiang na teacher te'n hong mat chiang bang na chi ua? Gu, gu ken. Huai hun lai in a Israelte leh van a gu gu ua. Van a guk chiang un a Pathian a heh zel ahi. Pathian in a, a mi telte bangmah gu lou din a deih a. Pathian in a mi telte nang leh kei gu ta lou din hong deih a. Pathian in a mi tel Israelte gu ta lou din a deih ziakin a, Ezra aw, Israelte kiang bangmah va gu nawn, bangmah gu ken chi'n a, va thuhilh in chi'n a a sawl ahi. A kuana, na inveng siatna dingin palai tak lou na hih ding uh ahi kei a chi a. Hiai mun ah bang chi a chih leh, i lawmte gensiat, invengte, insakte gensiat, inkhangte gensiat, Israelte'n ana ching ua, en leh i na ching kha sek uhi, hiaite tawpsan ding chihna hi. A sawmna, na inveng na eng ding ahi kei, mi na eng ding ahi kei a chi a. Na tantawk in lungkim in Pathian in a chi. Huaiziakin Israelte'n mi a eng ua, ka insakte'n huai nei, ka inkhangte'n huai nei, ka paneute'n huai nei, ka nite'n huai nei a chih chiangin a, Pathian in mi eng ken, mi eng ken chih va sinsak in chi'n Ezra hong sawl khia hi. Ezra hong sawl ahi. Thupiak 10 hoih deuh leh hoih takin a, fel takin a hilh ahi. Ezra ziakin Israel gam pumpi ah bang om a chih leh halhthakna a tung ahi. Halhthakna i chih revival ahi a. Halhthakna i chih chiang mi tengteng Pathian ah a kipak ua. Mi tengteng in a mi a it ua. Mi tengteng in a lawmte uh a it ua. Mi tengteng in a suahpihte uh a it a. Mi tengteng in nidang a ana huatsate uh leh ana it thak thei uhi. Ezra in a Pathian thu a hilh ziakin a halhthakna a tung ahi. Ezra in mipite Pathian thu hilh a, Pathian thu a sinsak ziakin a halhthakna a tung ahi. Ezra in a Pathian itna, Pathian hoihna, Pathian thupinate mipite kiang a sinsak ziakin halhthakna a tung ahi. Ezra in Israelte kiangah Pathian deihdan hiai bang ahi a, Pathian deihdan hiai bang ahi a, Pathian deihdan loute hiaite ahi a, Pathian deihte hiai ahi a, Pathian deihlouhte hiaite ahi chi'n a hoih deuh in a va sinsak ahi. Huchiin mipite'n Pathian deihdan a thei ua, huai takin a khelhnate uh a kisik thei uhi. Ezra in mipite Mosi dan hoih takin a thupiak 10te a hilh ngetnget a, zuih dingte hilh a, zuih louh dingte hilh a, hih dingte hilh a, hih louh dingte a hilh ziakin a mite'n halhthakna a tang uhi. Ezra in Israelte kiangah kipak takin om un. Toupa'n hon vualzawl ahi, huaiziakin kipak takin om un. Phunphun kei un, mi eng ken a chih ziakin a halhthakna a tung thei hi. Bangzah vei i phun ua, bangzah vei mi eng ua, bangzah vei kipak lou in i om ua. Pathian in mi phunchiakte a ngai kei a. Pathian in mi kipak theiloute a deihsak kei a. Pathian in mi eng hatte a ngaina kei hi. Huaiziakin a phunphun louh ding, mi eng louh ding, kipak taka i neih sunsun a, Toupa aw, zing khovak nuam tak nong muhsak theih ziak manin ka kipak. Pathian aw, puannak nong piak ziak man ka kipak chia. Kipaknate i gen zel ding uhi. Bang ziak a phun ding, Pathian vualzawlna tangte'n a. Mite'n Pathian vualzawlna tang louh chiang a, nek ding a nei kei ua, gilkial in a si uh. Mite'n Pathian vualzawlna tang louh chiang, puannak leng nei kei ua, votsa in a si uh. Mite'n Pathian vualzawlna tang louh chiang un a, mi a muhmuh ua eng ua, a lungsim uah kipahna a nei kei uh. Ezra in huai a thei a, Israelte aw, kipak takin om un, phunphun kei un, mi eng ken, a chi a. Huai mah bangin en leh kipak taka om ding, phunphun louh ding, mi eng louh ding ahi, huchileh Pathian hong vualzawl ding ahi. Huai tengteng banah, Ezra in Pathian thu a hilh banah, Pathian thu a sinsak banah, Pathian thu zuih ding dan a hilh banah, khotang a awlmoh a, Jerusalem kulhbang a bawl ahi. Bang ziak a kulhbang bawl a i chih leh, galte apat kivengbitna ding, huihpi apat kivengbitna ding, kibukna ding leh gam sunga muanna, bitna, lemna om theihna dinga Jerusalem kulhbang bawl ahi. Ezra tangthu a kipat sin ding tamlou om a, huaite hileh Ezra in Pathian thupiakte it in ngaina mahmah hi. Primary te'n chu Laisiangthou kisim zel mahleh, Laisiangthou i sim ding uhi a. Laisiangthou ah bang a kigelh a chih i theih tum ding uhi a. Laisiangthou in a ka hinkhua bang a gen ut a chih ngaihtuah ding uh ahi a. Laisiangthou i it ding uhi a. Laisiangthou i zumpih ding ahi kei a. Mite'n a ki Christian sak vanglak, a hiai mipa ki mi hoih sak vanglak, hiai mipa ki Bible theisak vanglak hong chi ua leh leh poisak louh ding ahi. Pathian in amah thumangte a vualzawl a. Pathian in amah itte a vualzawl a. Pathian in amah thu sinte a vualzawl a, a ompih gige hi. Huaiziakin Ezra in leng Pathian thu a it a, Pathian thu a deih a, Pathian thu a sin ziakin a Pathian in a vualzawl ahi. Nang vualzawl na ut hia? Vualzawl na ut leh na Bible tuni a kipat na sim ding ahi. Zingkal tengin khatvei, nitak lam tengin, nitak tengin khatvei. Ni khat in a nihvei bek, ni khat in khatvei bek. Huai na sim kawmkawm in a, Toupa aw, hiai Bible sim thei dia nong pi ziak manin ka kipak. Toupa aw, Bible thute zui thei din ka hinkhuate hong pi in. Toupa aw, Bible toh kituak a hing thei din Toupa hong pi in, chi lechin Toupa'n a hon pi chiangin a vualzawl in hong koih ding a, hong taisan ngeilou Pathian in a nang a ding a hun lem bawl ding ahi. A nihna, Ezra in Pathian dan a simte, a theihte, Israelte laka a sinsak ahi. Eite'n leh primary pawlte'n leh bangchia, hiai Bible thu i theihte, Bible thu i simte, Laisiangthou thu i theihte, i lawmte kiangin a i hilh ding uhi. Min thil a guk leh, Bible in a thil gu ken chi ahi, huaiziak a na guk louh ding ahi. Min nu leh pa zahtak leh, Laisiangthou in a, Bible in a nu leh pa zahtak ding ahi, huaiziak a Bible hong sinsak dan in a nu leh pa zahtak ding ahih ziakin, tu ban na nu leh na pa na zahtak ding na chih ding ahi. Bible in a bang gen a chih leh, Jesu Khrist kiang lou ngal hotdamna om kei chih hong sinsak ahi. Huaiziakin Pathian dang i belh theih lou ahi. Jesu Khrist chauh i muan ding, i belh ding leh amah ah i ginna, i muanna i ngak ding i chih theih chiangin Toupa'n hong vualzawl ding ahi. Huai kha i theihte mi kia piak sawn ding. Hiai Laisiangthou thu ka theihte mi kia ka gen sawn ding. Nou leh Jesu tangthu na theihte na lawmte na hilh ding. Nou leh Mosi tangthu na theihte mite kia na hilh ding. Nou leh Ezra tangthu na theihte na lawmte kia na hilh ding. Huai kha Pathian deihlam ahi. Pathian deihdan a hing na ut uhia? Pathian deihdan a hing utte'n Pathian thu a zahpih kei a. Pathian deihdan a hing utte'n a theih theih uh, a theih dandan uh a gen chiang Pathian in pilna a pia a, gensiamna a pia hi. Huaiziakin primary te, 2010 a piangte, 2011 a piangte, 2012 a piangte na hi ua. Huaiziakin Pathian thu thei thei ding na hi uh. Pathian thu na lawmte kia na hilh ding uhi. A thumna dingin a, Ezra in Israelte kiangah halhna thupitak tun hi. Ezra ziakin Israel tengtengin hotdamna a tang ua. Ezra ziakin Israel tengtengin a halhthakna tang uhi. Nang ziakin a bang a chi a chih leh, na inn sungah halhthakna tung thei a. Nang ziakin a i gam sungah halhthakna tung thei a. Nang ziakin a i nam sung a dam thei a. Nang ziakin khovel pumpi ah damna om thei ding a, muanna om thei ding a, lemna om thei ding ahi. Halhthakna tung theitu na khut ah Toupa'n hon koih ahi. Halhthakna tungsak theitu nangmah na hih ziakin a hong pang thak in. A lina dingin a, Ezra in Pathian a it a, a ngaina hi. Huaiziakin Babulon saltang sungin leh kumpite'n a deihsak ua, mite'n leh deihsak uhi. En leh Pathian it in a, Bible thute zui in a, Bible deih bangin hing leng a, Bible toh kichimat in om leng a, mite'n hong deihsak ding ua. Bible thu i ngaihnat leh mite'n hon ngaina ding ua, Pathian in hong vualzawl ding ahi. Bible a kipat i taimang ni ni, aw Bible zaw na thring lua i chih ni ni, Pathian hong taisan ding a. Bible aw, na thugente thupi lua hi. Nang gente bangin ka hing di, Pathian thu ahih ziakin a, Bible thu bangin ka hing ding i chih chiah, Pathian in hong vualzawl pan ding ahi. Huaiziakin a, tuni a kipat in a, na Bible te na la khe ding ua, na sim ding ua, na theih kei uleh, heutute na dong ding ua, kei leh nong dong thei a, na nute leh na dong thei ua, na inn a, na ute leh na dong thei a, ahihkeileh na Sunday school ua, na heutute leh na dong thei ua. Huchia kuamah hong hilh ut kei leh, Toupa, hiai Bible hong sinsaktu ding, hong theisiamsaktu ding a om kei a. Na Kha Siangthou in pilna hong pia inla, hiai Bible theisiam thei din Toupa, hehpihtakin hong ompih in chi lechin a, mi tengteng kia tai lou in a, Toupa kia tai lechin theihtheihna hong pe thou ding ahi. Huchilou in a, kou leh ka om lai ua, na theihlouh om leh, hehpihtakin hong dong un. Ken ka theih kei leh heutute om a, heutute kia kong dotsak thei a. Heutute na theih kei leh heutu dang leh om zel a. Huchiin a, i hong kihilh ding ahi. Bible thu toh hing ding, Bible toh hing ding, Bible toh khosak ding chih ahi. A ngana dingin a, Ezra siampu nasem ahi a, biakin sungah feltakin na a sem a, biakin sungah thu feltakin a gen a, biakin sungah sep ding bawl ding tengteng a bawl ahi. Huai banah khotang ah vaihawmtu in a pang ahi. Bangchidan in a Jerusalem kulhbang bawl in a pang ahi. Ezra in biakin a ngaih poimoh dan in a khotang a ngai poimoh a. Ezra in biakin a ngaih poimoh dan in a society a ngai poimoh ahi. Ezra in a khovel khotang leh a ngai poimoh ahi. Ei leh Bible toh kituak a hing chiangin a, saptuam sungah, khotang sungah, gam sungah, na hoih sepnate ah i va kihel vek ding ahi. Toupa'n a na let chiangin a bang din hong deih a? Na let chiangin bang din hong deih a? Bible thute na lawmte kia hilh din hong deih a? Bible thute nu leh pate kia gen din hong deih a? Bible thute pi leh pute kianga gen din hong deih ahi. Ei primary pawlte, i let ni ni, i khangtou ni ni, pawl 10 i pass chiangin a, Laisiangthou i theih chiangin a, 12 i theih i zoh chiangin a, BA i zoh chiangin a, kam hoih tak i neih chiangin a, hiai Bible thute i theih bangbang i innsung ah i gen ding ua, i khotang ah i gen ding ua, koi mun peuh ah i pai chiang leh Bible thute i gen ding ua, Bible i hinpih ding ua, Bible i zumpih kei ding uhi. Pathian lau kawmin hong hing un aw. Primary pawlte, Laisiangthou toh kituakin hong hing un lan, Bible toh kituakin hong hing un aw. Primary te, ka kipak e.